Aphrangsi nepi alam ne chinghon chenam. Lapen solangdo arat do-an aphan ingdeng 74 Bharat menang Jongjung Kachari kecheng arni mate Republic Day akardom chepajir-iklo, kardom. Pini neli lamthe jaije aphrang neli epi Karbi alam ahirjir asang pensi pangcheng ponpo. O solangdo Karbi arat do-an, o solangdo arat do-an, pini Bharat alongri kejokvan arni chenam, pini ingdeng 74 menang Jongjung Kachari arni mate Republic Day arni kevang. Ingthum lonang, lising kangsam pen do-an, kaiketa sarbor lonang elongri elongpat aphan. Lapen monsam kachingri kachinghon alunjir esang nun lonang li angdi pen do-an. Lapen epi longri Karbi Anglong aphan chetiri nangne det so Karbi an, Sarsing Langkung Habe, Samson Khorsing ason benben lita chinghon nangji elongri aphan. Athe so Karbi amumang do-an chenam, lake Hemprek kangthim heno kar-i ne pen nang. Si chingrum lote Hemprek ta long chenam. Si kachesorsa kachiputot pavira monsam pen Karbi longri ingthur lonang. Det so Karbi arat do-an, det longri raikom do-an. Aphrangsi nepi alam ne chinghon chenam. Lapen solangdo arat do-an aphan ingdeng 74 Bharat menang Jongjung Kachari kecheng arni mate Republic Day akardom chepajir-iklo, kardom. Pini neli lamthe jaije aphrang neli epi Karbi alam ahirjir asang pensi pangcheng ponpo. O solangdo Karbi arat do-an, o solangdo arat do-an, pini Bharat alongri kejokvan arni chenam, pini ingdeng 74 menang Jongjung Kachari arni mate Republic Day arni kevang. Ingthum lonang, lising kangsam pen do-an, kaiketa sarbor lonang elongri elongpat aphan. Lapen monsam kachingri kachinghon alunjir esang nun lonang li angdi pen do-an. Lapen epi longri Karbi Anglong aphan chetiri nangne det so Karbi an, Sarsing Langkung Habe, Samson Khorsing ason benben lita chinghon nangji elongri aphan. Athe so Karbi amumang do-an chenam, lake Hemprek kangthim heno kar-i ne pen nang. Si chingrum lote Hemprek ta long chenam. Si kachesorsa kachiputot pavira monsam pen Karbi longri ingthur lonang. Det so Karbi arat do-an, det longri raikom do-an.